Evlayan? Akrag ra. Namey to xeyr? He? He, tamam, tamam. Ti waya rehmetlî Kerwa Cimha ya? Dedê min. Dedê to bo? O dedê min, birayê min to. He. Birayê to namey çi bi? Dey Cimha bi, ney, hewt teney birayê ma de, yew dedê, o ku tê vanî dedê min. He. Dedê Cimha, Tawus û Kangazê. Ez zî lajê Zifqar de hamî Akrag ra. Wey. E. Zifqar de ha. E. Eynî winî. Dadê xatir to ema mi. E. He? Nê ma qandê partî ameyme, ti partî martî ti nêzana ke. E, ti nêzana, doğru ya. E, tamam, ema mi, tamam. Hadi xatirê to. E. Dina, dina.